You are everything to me. El Shaddai. Need to be loved. Uyise wenkosi yethu Yesu Kristu. Sifike safika. Sisetafuleni yakho ngoku. Lixesha lakho eli Thixo. Asifuni mntu. Thixo sidiniwe ngabantu nezitayile zabo. Oh, yes, Lord. Emphefumlweni wethu sinxanela uThixo ophilileyo. Ngoba kaloku wena unguThixo ophilayo. Asikhonzi into eyafayo. Kodwa sikhonza into ephilayo. And ukhona phakathi kwethu. Masingabonakali. Amen. Kodwa kubonakala uYesu naye ebethelele emnqamlezweni. Enamandla onke. Enezinto zonke. Thixo ekuseni sikhalimela imimoya. Amen. Nalapha eSamora Nkosi siyayikhalimela. Necasayo. Nezenzisayo. Oh, yes. Wena Thixo ungumphengululi wezinto. Akhonto Thixo inqabeleyo. Kungekho nto efihlakeleyo kuwe. Xa sikuwe Thixo sisesiphilile. Wazi Thixo nento esizayithetha. Yeah. Thetha Thixo. Ngoba unguThixo othethayo. Awukhonyelwa. Awukhanvaselwa. UnguThixo wena wedwa. Yeah. Ufanelwe ludumo. Ufanelwe imbeko. Yeah. Ubukhosi bobakho. Inhlonipho yonke Thixo ikufanele. Oh, yes. Siyehla thina ukwenzela uba kuphakame wena. Yeah. Singabonakali thina. Yeah. Kodwa kubonakala uThixo. Owethu. Haleluya. Thatha indawo kaThixo, siyakudedela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela kakhulu in Jesus' mighty name. Amen. Ingumlilo lento. Inamandla lento. Ivalelwe phakathi kimi. Worship ngozele. Ingumlilo lento. Inamandla lento. Ivalelwe phakathi kimi. Ingumlilo lento. Inamandla lento. Mpostile wam noma mpostile, singamaqhuba izandla, bonke, guest speakers zonke, abatata abadala bakhona, siyabulela nakule night prayer. Sihlonitshwe ngabantu abadala bakhoyo phakathi kwethu. Cela sihlayele abantu abadala bakhoyo izandla. Glory to Jesus. Siyambulela uThixo osivulele lo mnyango ukuba sizolidumisa igama lakhe, ngoba lilo lodwa elimele kudunyiswa. Ithi iBhayibhile, onke amadolo egameni likaYesu Kristu ayaguqa, zonke iziphathamandla zobumnyama ezaziwayo, inkunzimalanga zalapha, kodwa futhi wam kunegama, igama likaYesu. Kulo elo gama kuphuma amandla okuphila, egameni likaYesu. Zithi zonke izibopho abazibophe abantu, kodwa once si-mentione the name of Jesus, zonke ziyadilika. Bathi bonke ababoshiweyo egameni likaYesu bakhululeke. God, Jesus. Andithethi ngacawe, ningixelele, asizanga caweni apha, kodwa kunendoda yamadoda. Ubingelela uThixo ophilayo, ewe, lowo waziwayo uphilileyo. Sakapha. Kunegama elavela kuMoses, lavela ekhalweni, lavela livele ngumlilo. Babona isimanga umkaThixo uthi ndimonithore, ndiyavutha, kodwa please siyapha nalathi kunjalo. Indoda yomlilo, kugijima umlilo emehlweni akhe, kuthawuza umlilo. Oh Thixo, le ndoda uYesu yavela kwi-Old Testament, yavela ingumlilo. Oh my God, oShadrach bebothiwe, bebanjiwe, bafakwe emlilweni, le ndoda yomlilo yabakhona. Mighty Jesus. Nathi le nto besiyizele. Kunomlilo ohlayo la, kunomlilo oqothulayo. Athi uJeremaya, sinomlilo, umlilo ongaphakathi uyathesa. Yini madoda, iphila phesama bantu abatsha, isenamandla xa igijima ngumlilo, igila imihlola xa igijima emlilweni, ngoba sinomlilo kaThixo. Funa ndingalibazixesha, sikwi-restoration apha. Kunjalo. How Jesus. Kwizinto ezithiwa restore, ikhona into ubunayo yaze yathathwa, kodwa namhlanje uzonikwa. Oh Thixo wami, andifuni nobe ndizichaza, ndizicakaca, ndingulo katshiwo apha, but into endihluphayo ngumlilo. Come on, come on. Ndihlutshwa umlilo, botata bam. UPawulos, kwafika ingelosi yasezulwini, kuthiwa, "Pawulos, aba bantu hamba nabo bazosinda bonke, noma bengakwazi ukuqupha, bazokhwela eplangeni, babambelele kulo, bawelele ngaphesheya. Kodwa xa befika ngaphesheya, kuthiwa loo ndawo babefika kuyo, kwafika abantu bakhona babenzela izibele, basuka babasa umlilo." Babasa umlilo ngoba bebenethiwe, bebemanzi. Wabona uPawulos ntwini, samkelwa apha, samkelwa ngomlilo, umlilo ngcwele. Wathi, "Andikwazi ukuhlala apha noba umlilo ukhona, andikwazi ukuhlala apha, ndizohamba apha ndiyothetha inkulu." Bayephi abantu abatsha abahambayo xa bebona umlilo uyaqina esibingelelweni, banganelisiwe yiloo nto, uba siyawubona uyaqina nomlilo, siye kugqina abantu? Waze wathini lona amadeza? Yahamba laboni, yaqokelela iinkuni zayo. Siyawubona lo mlilo pastile ubasileyo, aseneliswa ngulo mlilo wakho, kodwa sisene. Sithandaza ngomlilo, siwasika sikumlilo. Hey! Hayi batata! Hayi kodwa! Bengizothi noma siyarestore izinto namhlanje, kodwa umlilo makarestorwe. Please, bantu abatsha, makubuye umlilo. Hey! Zayapha ezaa zinto, zayapha ezaa ziqwengwa kwakuthethwa ngazo, zihlele emlilweni. Kodwa ndiyathanda uma siphume apha, siphume siyobasa umlilo. Phuma wedwa, fika ubasa umlilo. Wahamba umkhonzi kaThixo wayoqokelela, wabayeka bona besemlilweni. Sometimes ke uyafuneka mfundisi uphume wedwa, umshiye nomama, ubuye nomlilo. Uyambona uba usemlilweni, kodwa uthi hayi, makhe ndihambe khe ndiyofuna umlilo, khona into endiyibonayo. Yes, ndiyawubona uyaqhubeka kuyavutha, kodwa ikhona into eshotayo. Walunywa, waqokelela lo mfo wakaThixo. Isimanga sesiba ngoba aqokelelayo inyoka khange ibonakale. Ngexesha yedwa ayivelanga inyoka. Kanti kwenza Uhamba nje, uhamba nenyoka. Hey Nkosi yami! Hey, sizothini lapha? Sizokwenza into nje. Isanayo. Mhlawumbe sikhonza nje, sikhonza nenyoka. Sithi siyadumisa kuhle, siyabona unayo lento, kanti yinyoka. Izobonakala sihluzana kakuhle. Come on, come on, come on. Asisondeli Jeremiah emlilweni, inyoka sidibani nomlilo, but thina sikhonza namagqwirha. Kwenzeka ntoni? Ngomlilo khona lento isontayo. Unayo into le uyiphethe, siyakubona uphiwe nguThixo, kodwa sifuna ubona isosi yayo, ivelaphi le nto? Asiyazi le nto, iphekwe phi le nto, yenziwa phi le nto? Ixesha lakho nje mani, sithi ufanele ukubongwa, ufanele udumo. Ubani onjengawe? Wehlukile. Ugqiba ubuye uzobhodla, uthi nathi ndiyayibona ingwenyama yesixeko samaJuda. Athi uIsaya, ngubani lo uvele eBhotsera? Zibomvu iingubo zakhe, zilitsatsa igazi, kanti le nto le ubuyipheka usendlini. Bongwe! Iyanganelisa, iyangihlabelelisa. Wanela ungenamali, wanela uhlupheka, kodwa unesimanga sento esikwanelisayo. Kungekho nto yenelisayo, kodwa igama lakhe liyanelisa. Hey! Masibuyeni ke, sibuyeni nomlilo. Masumlilo awudingeki soba sibe sikhwaza, iyasela emlilweni. Yeah. Injalo. Yeah. Into yakho wena phosa emlilweni. Asifuni uphosa. Injalo. Sifuna ukhoza nazo zonke, hayi, siqaqathe nazo zonke. Kanti hayi bethuna, hayi bethuna, hayi, hayi, sabona le ndoda le ine-jealous ngenguYesu, ayifuna ezinye izinto, ifuna yona yodwa qha. Come on. Abasa phuma inyoka, ayifake emlilweni, athi sink to the fire. Bona ingathi ezinye izinto ziyema emakhaya, hayi, ngoba ziyema. Asibasi, so zipholile, nathi sipholile, nazo zaphola. Kanti xa sibasha umlilo ziyatsha. Come on. Ngoba sihamba nomlilo otshisayo, uyonakalisa. Ugila imihlola nomlilo ndithetha ngayo. Gila imihlola. Ah, Nkosi. Yini, Thixo wam, ndithethe ngomlilo? Come on, come on, come on. Ikhona ivesi yam bebani uzuthetha ngale, kodwa iyanditshintsha le. Yiyo, man of God. Yiyo. Wakubuya umlilo, wakubuya umlilo, kuzophela amanyala eKapa, kubuya umlilo. Come on, come on, come on. Kubuya umlilo. Singahlabeleli nani, sishumayeli nani, siphinde sihlale nani, akho mlilo apha. Injalo. Hayi bo. Injalo. Hey, Nkosi. Entertainment, andidibani entertainment, man. Waste of time. Abantu abadala bahlalele entertainment. Waste of time. Imbangambanga itsiba apha phezulu, but iyayazi uba Sopora. xa ndiphuma apha Safe. Ndizawuhlanjelwa, ndizawukhululwa, kuthiwa, "Oh, ushumayele kakhulu," andikupholisa amanxeba. Amen. Kanti sikhonza uThixo njani? Lo Thixo simkhonzayo akakhusi. Kuvula sibhuqe nje, yonke into yamkelekile endlini kaThixo. Hayi, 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 masingali-abuse nobabalo, hayi, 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 hayi. Kukho indoda eyafayo, madoda, kukho indoda eyancama isihlalo sayo, isihlalo sobukhosi, yathi, "Ndizosuka kwasihlalo, ndihambe, ndisonge, ndizenze umntu, ndifane nomntu, ndibe ngumntu, kodwa ndinguThixo, ukuze ndilande umntu esonweni. Sithi sesilandiwe esonweni, siphinde sibuyele esonweni." Come on, come on. Ah. Isakayo, man of God. Kaloku kuthiwa silandiwe, saze sathethelelwa, saxolelwa izono, but andi-understand le ivangeli ethi masibuyeleni kuzo. Jeremiah 14 apha eKapa kukho ivangeli ekuba hayi, kufuna sibhuqe. Ngeyiphi leyo? What kind of God do you serve? Hlobo luni loThixo lomkhonzayo? Ungaba lo ukhonza lo obuyayo, kuba banintsi oothixo abakhonzwayo, kukho noothixo abenziwayo, kodwa mna ndithethela leya i-kingdom but ayinosukunyiswa yinto, neziseko zakhona angeke zisukunyiswe, neziphathamandla zobumnyama azinoyisukumisa. Ngabe u-amen angangabikho. Uba izulu liyanqinelana nam kugqityiwe. Kugqiba ndihambe. Ndingakuqhwabela izandla naxa ndihleli phantsi noyona intshumayelo kaThixo. Nakube uThixo uyomthuthuzela. Ukubhanxa le nto mfundisi, ukubhanxa uthi uPawulos, yonke into endinayo ndiyibalela inkunkuma, ndiyayishwabanisa ngenxa kaKristu. Thixo wam, the education ndiyayishu. Oh my God, oh my, siphila kwi-status. Come on. Yeah. Uba ndiyinto kanantsikalo okanye kanjalo, ndiphangele endaweni ethile, kanti iyaswakaliswa le nto, iyephulwa le nto. Asifuni yona apha, asifuni imfundo yakho apha, asifuni ukufunda kwakho apha, sifuna uThixo wakho. Hey! Memba nam ndiyacelebrata njengezinye ii-graduates, qha le nto yami ibubudenge, ifukufuku, ihambe buthengeni. Ngemeba ndihlele ekhaya nefemeli yam, sihleli sijongene, kodwa hayi madoda, kunento from above endenza noba ndiyibona lena, kunento endiyibonayo. Come on. Where is the fire? Oh, comrade. Hey! Ay, ay. Tata, mfana, nanku umlilo, ibhifu. Kwenethu ikhona imvana kaThixo, kodwa akho mlilo. Oh. Imvu yethu leyo yaxhelwa kwabakanye, kodwa akho mlilo. Uphi umlilo? Kuyabanda. Hey! Sikude, bebasikude kwinto zikamoya. Ay, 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 ay. Meba iKapa lesiyenza ncinci. Siyayishwabanisa ngoba thina singabantu basebukhosini, but abantu basebukhosini kuyoyoyika bafana nelizwe, akho mlilo because thina si-above zonke izinto, si-above zona. Si-above. Yo. Masifundeni iBhayibhile, ingalibazisi isithandazo siyami. Inkokheli chapter 13, mhlawumbe wayifunda eJeremiah. Inkokheli chapter, Judges chapter 13 verse 1. Restoration. Lord, restore. Kukho restoration yenzekayo. Siyafunda kwiNkokheli chapter 13 from verse number 1. Lithi kuzalwa kukaSamsoni. Ke kaloku amaSirayeli aphinda amona uNdikhoyo. Waza ke yena wawanikela esandleni samaFilistiya 40 eminyaka. Ke kaloku kwakukho umfo waseZora ogama linguManowa. Yena wayeyindlu kaDeni, umkakhe wayelidlolo, engafumani bantwana. Uthe tata umkakhe wayelidlolo, engafumani bantwana. Thandaza noma abafunda ngayo, ungithandaza. Liyaphila bawo, izwi lakho linamandla. Jesus. Izwi lakho linguwe, liyamguqula umntu. Njengoba silapha ekuseni nje, we are the evidence ukuthi izwi lakho liyamguqula umntu. Sasifile siziphosa nazisono, lafika izwi lakho empilweni yethu. Namhlanje siguqulwe lilo, kodwa alaphelela apho. Namhlanje siphila ngalo, namhlanje sinqoba ngalo. Bawe, egameni likaYesu waseNazaretha, uba uthetha ngalo izwi lakho, impilo yethu libonisa indlela. Uba indlela ingavulekanga, Oh, kodwa lona izwi lakho Yes, Lord. lingamandla asiqondisayo. Bawothethana namhlanje ebusuku egameni likaYesu waseNazaretha. Sehleli, Nkosi, etafuleni yakho, sihleli kunye nawe. Oh, ingceba engaka, Bawo, ukuhlala nawe etafuleni. Siyabulela wona sebusuku egameni likaYesu waseNazaretha. Jesus. Asifani nabomkhosi wobumnyama thina, sihleli nowezulu uThixo, uThixo ophilileyo. Thetha ngalona namhlanje ebusuku, yonke imimoya ibhange egameni likaYesu waseNazaretha. Angaphakanyiswa umntu wakho after sharing your word, ngoba thina sifuna uphakanyiswe, ngokuba Lord. ufana nenyoka ehlane. Thank you, Jesus. Siyabulela ebusuku, thetha ngezwi lakho egameni likaYesu waseNazaretha, amen. Amen. Uneprayer apha. Umoya simdedela apho afuna aye khona, ngoba le nto ayinamcambuku kaloku. Asihambi ngoba kuthiwa ihamba apha ehlelo. Ukhona apho sikhontrolwa khona. Uba ndinyathele nxe ndithunyiwe nam, ndidlulisa le nto ndiyithunyiweyo. Amen. Asizithetheli, siyathethiswa. Apha sifuna khona yini, mfundisi wam? Kuthiwa kwakunomama, kuthiwa wayebhikica emasimini. Kuthiwa lo mama wayengafumani bantwana. Wayelidlolo. Ah, Jesus. Isizalo sakhe sasivaliwe, kodwa wayemanesiye emasimini eyobhikica emasimini. Kuthiwa nizozifundela xa nifika emakhaya. Kuthiwa utata wakhona wayehlala endlini, kodwa umama wayesiya khona. Lithi iBhayibhile mhlana uthile kwafika isithunywa sasezulwini, sathi, "Mama, uza kukhulelwa and uzozala." Athi lo mama, "Oh madoda, ndithetha le nto, utata akekho apha, ndingumama. Ngoku ndingumama, ngofune ndise le nto kutata, kuba tata kudala bezama ukuba kubekho umntana, but besivaliwe, kodwa kwafika ingilosi yasezulwini izise imessage." Yazi, sometimes imessage iyafika kumama ingekafiki kodata. Mr. Kolele, iBhayibhile kaThixo masingayijongi ngegender yabantu. Hey, Nkosi yami. Masiyijonge ngegender yasezulwini. Ezulwini sonke singamadoda kaThixo. Amen. Waphatha umyalezo lo mama, wabaleka, ngoba udibene nomfo wakwaThixo. Wabaleka, wathi, "Tata, unendoda eningayaziyo, kodwa ngenkangeleko yayo ingathi yingilosi. Ithi siza kufumana umntwana." Waphinda umama wahamba wayemasimini. Amen. Wathi ke ngoku, "Andifuni le nto iviwe ndim kuphela, ndifuna utata ayive le nto ibithethwa apha." Amen. Waqonda uba noba esemasimini uzomcenga umntu kaThixo Amen. ukuba le message uyiphetheyo yofika nakutata. Yani ke xa ifuna iBhayibhile yehle, saphinda kufika umntu wakwaThixo ephethe. Imessage. Yeah. But imessage itshintshile. Yeah. Ayithi uzakhulelwa. Waqala wamangala utata, kwenzeka ntoni ngoku? Ithi sele ukhulelwe. Yho. Amen. Ndithetha intsomi. Hayi, bayakuva. Ithi ingelosi utata uza neba ikhona into ezophinde yenzeke. Yena ufumana into kodwa seyigqityiwe. Ndivumelene ebusuku ndithethe ukuthi kukho izinto namhlanje esizifumanayo. Siyakhulelwa namhlanje. Yeah. Noba ungakhulelwa. Amen. Noba ungenzi into namayiteni nga. Noba ubuhleli phansi. Noba ubungathengelanga ntweni ncakasana. Kodwa ndiphethe umyalezo ukuthi sowukhulelwe. Hey, abakuva. Sewukhulelwe nje, awukhulelanga nto zalapha, ukhulela izinto zasezulwini. Wathi moti loo nto uyiphetisiweyo, mfana wam, yigcine, ungadlali ngayo, ibambe. Ndizathi ebusuku apha sanola sizokhulelwa. Instead nje ndithetha, siyakhulelwa, siyagcwaliswa, sizophuma siqakathile. Hey! Ibuhlungu into yongakhulelwa, ibuhlungu into yoba ungabi namntana. UHana wayengafumani bantwana bathandani kwenkosi. Wayesiya ethempileni, afike athandaze, kufika uPhelile ehamba nabantwana bethakasa, engafumani bantwana, kodwa mane ebukele endlini kaThixo engafumani bantwana. Kodwa yafika imini wakhulelwa naye. Ndisonke sabona namhlanje niyakhulelwa. Hey! Qebile ushumayela, bathi nikhulelwe. Le nto niyikhulelelwe igcineni ngomlilo. Usana olu maligcinwe ngomlilo, malungahlali nje. Le nto ikhulelweyo ibase ngomlilo. Ngena endlini yakho, basele le nto inikiweyo. Abanye bebengafumani imisebenzi, bebotshekiwe kwelamoya, bengamadlolo kwicala kamoya, kodwa namhlanje baphuma bephethe imisebenzi yabo beyiqakathile, ngoba nikhulelwe namhlanje. Nikhulelwe abantwana benu kwesisizukulwana sigeza kangaka, esisizukulwana sibi kangaka. Kule nto uzoyikhulelwa yiyo ezokhulula isizwe, kule nto uzoyikhulelwa yiyo ezokhulula, ngoba uSamsoni lawakuwa wazalwayo waba inkululeko. Nawe le nto uzoyizalwa izobhenefitha wena. Hey! Ay, ay, ay. Benefithe nebandla kuwesiphi umntu agcwele lizulu, athi lihle izulu, ikhaya labangcwele, apho abangcwele bayohlala khona. Lo mntu lo uhlabelela ukhulwe ncedi izinto zasezulwini. Bathandekayo, singadlali ngayo lento yasemazulwini. Singadlali ngayo. Singadlali ngayo. Singadlali ngayo. Singadlali ngayo. Nje uzokhulelwa nje. Nje ukhulelwe nje ungadlali ngale nto ukhulelweyo. Yo. Ungadlali ngayo. Igcine. Ayaya. Ilondoloze. Bawo siyabulela. Obundithume kona Nkosi ndithethile. Naba Nkosi abantu baseSamora. Thixo sitya nale ndawo yalapha eSamora. Sikhulelwe zizinto zikamoya. Emabambeni kulanjiwe. Kunqongophele. Bathi sizophuma nalomlilo. Siphume nalento yasezulwini siyimithiyo. Sifike siyobhodla emabandleni. Nabanye abantu bazale. Thixo wethu namandla onke. Siyabulela kakhulu Thixo. Lenzele Nkosi udume igama lakho. Asifuni Nkosi kuzukiswa amagama ethu kodwa igama lakho malidunyiswe. Awe siyabulela kakhulu umlilo ungacimi. Isibingelelo singacimi. Sisoloko isibingelelo sivutha. Siyabulela kakhulu ngcwele sinika udumo imbeke inhlonipho ikufanele egameni kaYesu Kristu Nazaretha. Amen.